Aujourd'hui, je vous propose un beau smoky dans les verres métalliques pour une soirée rock et chic. Vous trouverez toutes les indications sur les produits en barre d'infos. Et le mode d'emploi, c'est maintenant. On commence par une noisette de la base lissante Sephora qui permet de lisser le grain de la peau en floutant les pores et assurera aussi une meilleure tenue du maquillage. On l'applique sur les joues, le menton et le front. On continue avec le cache-cerne de MAC, un ton plus clair que sa carnation, et on se peinturlure comme des Indiens avec des triangles sous les yeux qui descendent jusqu'aux ailes du nez, un trait sur l'arête du nez, on n'oublie pas les sourcils et le menton pour donner de la lumière au visage. Place au fond de teint qu'on applique avec une éponge humide. Si cette dernière ne l'est pas, elle absorbera trop votre fond de teint et le HT de Make Up Forever est très liquide. Mais pour une soirée, il aura l'avantage de tenir jusqu'au bout de la nuit, et c'est ce qu'on veut, non ? Et pour éviter les démarcations peu flatteuses, on n'oublie pas le cou. Maintenant, on applique un anti-cerne haute couvrance sur le travail au doigt en tapotant légèrement pour mieux répartir la matière. Celui-là vient de chez Kiko, c'est une marque que j'adore pour ses petits prix et surtout la qualité de ses produits. Et la texture crème aura l'avantage de moins filer dans les ridules. On enchaîne avec la poudre HD qui permettra de matifier et d'unifier parfaitement le teint. On l'applique légèrement sous les yeux et sur la zone T pour les peaux mixtes et partout pour les peaux grasses. Mais attention, pas de flash avec ce type de poudre, sous peine de ressembler à Nicole. Vient le tour du contour, pour lequel un fond de teint poudre 2 tons plus foncé que sa carnation fera l'affaire pour affiner les ailes du nez, creuser les joues, et pour ça le repère c'est simple, c'est une ligne qui part du haut de l'oreille pour rejoindre les commissures des lèvres. Mais bien sûr on évite l'effet Joker de Batman, on s'arrête au milieu de la joue. On définit la mâchoire, on n'oublie pas le cou et les côtés du front. Un petit blush rose tendre pour donner bonne mine. Pour un teint radieux et lumineux, ne surtout pas zapper l'étape du highlighter, sur l'arête du nez et le haut des pommettes. Pour les sourcils, j'aime bien utiliser des fards poudre qui permettent de redessiner, de remplir, d'accentuer, de prolonger, de faire comme on veut en fait. Le primer optimisera la tenue du fard à paupières et évitera ce dernier de filer dans les ridules. Et on l'applique en tapotant légèrement. On applique le fard crème sur la paupière mobile. On pourrait penser qu'il fait double emploi avec le primer, mais en fait il permettra d'obtenir une couleur de fard à paupières plus intense, alors pourquoi s'en priver ? Et bien entendu, on n'oublie pas le ras des cils inférieurs. Pour un résultat plus naturel et fondu, on estompe. Maintenant, avec la nuance Brown Cork de la palette Front Cover, qui est un joli marron glacé, on va venir réchauffer le creux de la paupière pour donner davantage de relief. Le résultat pour l'instant, ça donne ça. Avec la couleur Chimney Sweep de la même palette, on va accentuer les coins externes de l'œil en traçant un V. Et on reprend le pinceau utilisé pour le creux de paupière de tout à l'heure afin de fondre le tout et d'uniformiser le résultat. Je rajoute la nuance K degrés de la même palette sur la paupière mobile et comme je veux vraiment de l'intensité, j'utilise un applicateur et non un pinceau afin de déposer plus de matière. Et bien sûr, on n'oublie pas le ras des cils inférieurs. Encore une fois, on retravaille le tout au pinceau pour un résultat homogène. On reprend notre ombre noire et on accentue le V du coin externe de l'œil. C'est cette superposition de couches qui donnera le résultat sophistiqué que l'on souhaite. Avec un crayon noir, si possible waterproof, on va venir souligner la muqueuse inférieure et supérieure. On déborde en traçant un trait sur le ras des cils supérieurs. On fait en fait un demi-trait d'eyeliner. Pour l'instant, ça donne ça. Avec un pinceau biseauté, on va smudger, c'est-à-dire flouter pour adoucir le résultat.
Pour ouvrir le regard, on recourbe les cils. Oups, j'allais oublier le dessous des sourcils. Avec un pigment blanc nacré, on va mettre un peu de lumière dans le coin interne de l'œil. Et de là, on prolonge vers le tiers du ras de cils inférieur. Même couleur pour le milieu de la paupière mobile. J'adore les pigments Stargazer qui sont vraiment abordables. Je vous ai mis en barre d'infos les endroits où on peut les trouver sur Bordeaux. Oui, bon, maintenant vous commencez à piger le truc. On retravaille le tout. Pas de glamour sans mascara. Celui-là, je l'aime. Il est allongeant, gainant, galbant, volumisant, longue tenue. Je lui donne 16 sur 20. Last but not least, les lèvres. Et on commence par définir l'arc de Cupidon à l'aide d'un crayon blanc. Le lip liner invisible évitera au rouge à lèvres de filer dans les ridules, ce qui est appréciable. On poursuit avec un crayon de la même couleur que ses lèvres, pour dessiner, ou agrandir, ou diminuer, bref, corriger les volumes si besoin. On va quand même donner un effet ombré à l'aide d'un crayon plus foncé, en accentuant les commissures. Du gloss pour une touche de sensualité. Et si on veut, on peut foncer ses grains de beauté. Des boucles d'oreilles, une touche de parfum, et nous voilà glamour et fin prêtes pour faire la fête jusqu'au bout de la nuit. Voilà, j'espère que ça vous a plu, n'hésitez pas à me laisser vos commentaires. Si vous avez des idées de tutoriels, faites-m'en part, je me ferai un plaisir de les faire pour vous. Je vous dis à bientôt et d'ici là, osez être belle.